Ta nzĩa ya kwaĩlya na kũkĩlya kĩsomo, asyai nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye kana amanyĩw'a me masukulunĩ na mainatũmĩa ĩvinda yingĩ mĩsyĩnĩ ta kũlatya mbesa sya maũndũ ma kĩsomo. Ũũ nĩ kuma kwĩ mũvĩa mũnene ũla ũũngamĩte parish ya Katoleki kũya Kangundo, Father Raphael Kĩmeu, ũla wendaa asyai mekasye kũĩva maelo ma sukulu nĩ kana ĩla amanyĩw'a makwata basarĩ mamine makoani na amanyĩw'a kwĩkala ilasinĩ, nĩkwĩthĩwa mbesa sya basarĩ itesa kũũngamĩa mavata onthe masukulunĩ ala me silikalĩnĩ. Ĩngĩ aiweta kana yĩla amanyĩw'a matũmwa, ĩvinda yingĩ matũmwa mĩsyĩnĩ nĩmalikaa mĩtuonĩ ĩte mĩseo ta ũmanthi wa mbesa mataminĩte masukulu na kĩsomo kyoo kũvĩngĩĩsĩka. Boniface. Raphael Kĩmeu aelesya kana ve waĩlu mũno amanyĩw'a methĩwe kĩlasinĩ masanĩ onthe na kũĩkĩĩthya kana mainatiwa nĩ masomo, na ĩngĩ asyai kũsũvĩana na amanyĩw'a kũthi mĩsyĩnĩ kũlatya maelo ma masukulu kana o maũndũ angĩ. Na tũyende syana sitũ, ti kwasya iendae sukulu ikakũwa syeteele ĩla mheshimiwa ũkoka ikwate basarĩ isyoke ikasome. Ala me vaa mesĩ ũvoo wa kĩsomo. Ve mũneeni, ti mũneeni, mwalimũ, nĩ vata nake etawa Napoleon Hill, nthĩnĩ wa ĩvuku yĩmwe yake wandĩkĩte Think and Grow Rich, aĩtye kana vethĩawa a section of time katĩ wa kĩsomo kĩla kĩũnenganwe kyonthe, na katĩ ya that section of time nĩvo vakuĩte ũvungũo wa ũvingũĩa kĩla waĩle ĩthwa ĩkwata. Kwoou ĩla mwana witũ wakũwa, na akũwa enũka mũsyĩ, tweteelangĩte kana mheshimiwa nũkũka atũne basarĩ. Pengine mũthenya ũsu ũte sukulu, kĩla kĩyaĩlĩte ũsomethw'a kĩmũvingũe kĩlĩko kya ũvikya ila ingĩ syonthe ieleeke na ilika nĩwakĩla mũthenya ũsu. Ĩĩ aweta kĩtethesya vanene kũmesya na mĩtuo ĩte mĩseo, na angĩ ala malikaa maũndũnĩ ma ũmanthi. Kwĩthĩwa amwe mosaa matambya ma kũlika wĩanĩ ta ũtwai wa tũmota mataminĩte masomo yĩla matũmwa maelo ma sukulu na kwananga ĩvinda. Twĩsĩ ũtw'ĩka tũkwate, twĩũka tumany'e nĩ kana tũpush mbee, twĩthĩwe nĩtwasũvĩa mwana ndakenũke. Setup ya kũũ kwitũ nĩ ya town. Kangundo nĩ town mũnene. Na wĩ town, ĩla twamanyĩsya syana sitũ kũ crisscrossĩa, syendete sukulu, sisyokete, iendete ũlatya fees, twaendeea na kwĩsyĩkĩa nthĩnĩ wa ũtato mbee. Imwana kwĩtha iikomboa bodaboda, nikomboawa, akewenda squad na ũyũka no ũlikya kĩndũ mũvuko. Twĩmanyĩsye mbesa sya mĩtũkĩ ite matethya ũndũ. O ĩngĩ, kĩla waleana nakyo vanene nĩ amanyĩw'a ma masukulu kũnewa ilovia makaĩve maelo ma sukulu, kwĩthwa aingĩ matatawa na kũlika maũndũnĩ mate maseo na kwananga ilovia ila imanthĩtwe na yuutĩa yingĩ, na kĩĩ kũtuma kĩsomo kĩendeea na ũtambaĩka na asyai kũendeea na ũtalany'a wasyo na thĩna mũnene. Syana sitũ syanewa mbesa ikaĩve. Etha syanewa 1000, imwe ikaany'a 500 akekĩa mũvuko, na atano ayũka ĩva, na atano meambĩĩsya tũviashara tũte kũeleeka. Nĩ yĩika ĩnini, na ũkonzawa wĩ mwĩĩ, nũndũ waema ũkonzwa wĩ mwĩĩ, wooma ndũkonzeka. Kwoou tũmatetheesye kwa kwĩthĩwa tũiseũvya ũshirikiano witũ na mwalimũ. Ĩngĩ no kana kwaĩlya kĩsomo, Raphael nĩwendekethya asyai makwatĩanĩe na alimũ na kũĩkĩĩthya kana vai na mĩsukumano kana kũemanwa kĩla kĩtonya kũtambaĩkya kĩsomo na ĩngĩ kwĩkĩa amanyĩw'a thĩnanĩ ĩla maendee na masomo moo. Nũndũ nĩtwamba nĩ masaa ma mana ma kwĩthĩwa matonya kũmatũmĩa ũndũ mekwenda. Kwoou kitũ nĩ tũhakikishe syana sitũ syĩ sukulu. Na tũihakikishe syĩ sukulu, tũkwatĩanĩe na alimũ. Tũkwatĩanĩe na alimũ nĩ kana wĩthĩe nĩtwasomethya syana kĩla mekwenda kya ũmatonyethya nĩ kana syana isome. Tũikwata ũtethyo ũla ũngĩ tũũkwata, tũkwatĩanĩe na alimũ. Asyai, twĩsũvĩane na tũisũvĩana na alimũ kwa kwĩthĩwa tũimanthya alimũ makoani. Tũimanthya alimũ makoani. Etha mũsyai wĩ mũkali, ũkethĩa no wĩthwe ũtonya ĩa mwalimũ tũitũvike, tafadhali enda ũkeyĩandĩkĩthye kwa registry. Tũkonaa ũikimana ngũnĩ na atumĩa na aũme angĩ. Ũkaĩvwa, na tũkashangĩlĩa tũteũikimana mwalimũ mwana. wĩ waima. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.